Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Hoksan Khongthang. Tuna hi gamvat mol che ding kisauvin, kaloi kapai cheng toh. Amun vang kalhung jap nai pouvin, tun hin an kaneh nalou jeh chun, Goljang vadunga neh ding kakisem pauvin, kakimanchah dan u ana veu hite. Tua hi neh ding vatot sa kakisem diu ahitai. Vatot tha dan nang thim nailou mai. Langa pai jo te vatot tha dan. Kito. Holy moly, guys. Dak hantal, dak hantal. Lo kidai he, ni hing changa. Lol tan pai. Lu yau la kisai. Lo le na dress ase. Come on, come on, come on. Ei ha. Mahi tuna dinga, chin tu dong pa. Chule, driver pa. Kison kiun ta, golang lal bus he. Chana geu tam. Hala pina sei nom a tuna hi. Na vat ding ham? Golang san je. Gear ho, gear ho lo ko ko thei ma. Hopeless. Ina simu mu. Okay, okay. Kapai hok som hin. Pai Nagaland Police, police ahin, police retire a kon ahung doh jin. Ne khom ka kibol in. Pai DSLR nei pa, photographer pa hin, ami ani vet le, oi, mo de du vang ai, Assam ho hin, Assam hin mu ti. Please like, share, and subscribe.